kvaliteet, ütleme nii. Paneb pinged peale. Võib-olla ka endale muidugi. No nii. Sul on veel mäest alla ka, see on tegelikult väga nagu nõrk visa tuleb teha. Ja tal endal nagu ohtan minna alati üle siit, et visata üle. Asa ja nii läks oligi. üle lauda, jah. Ja just ongi, et sa pead viskama nõrgalt, aga mitte liiga nõrgalt. Nii, Indrek tõi oma 3 ära. Martinil on kindel 2. Vormistada 2, jah. Ehk hoiab seda liiderpositsiooni jagamist endiselt. Ja siin pildil on näha ka minu kädi, kotikandi Janno Laur, suur tänu temale. Klubikaaslane, jah. Jah. Et sellest on tõeliselt suur abi, et sellel võistlusel ma sain sellest aru, et see on tõesti nagu väga, väga tähtis. Et keegi su rasket koti kannab. Jah. Ahah, siin on nüüd Rotmeistel just liiga palju pandud. -12 peaks mõlemal olema. Jah. Okei. Meil on siis pikk 122 meetrit. Oli nii palju? Ta peaks olema 122 meetrit. 112 äkki oli. Jah. Ja et esimene vise Marko Naritsal ka natuke ebaõnnestus. Läks paremana, ma nägin. Aga iseenesest seal on see oht, et tagakäige meestel vasakult poolt OB-sse minna, et seal on päris pikalt mööda vasakult äärт läheb see OB ja kui liiga õkku viskad ja ta ei lähe sinna üle, siis ta läheb vasakule ja siis on pahandus. Täpselt sama asi, et parem visata sinna paremale ja Martin ka viskas sinna. Aga see kuidagi tahtmatult tekib see, et see keeras sinna liiga palju peale. Nii, ja no see roosa T1, mis on ka hästi kange jälle, et mitte mingil juhul vasakule üle ei läheks ega eeskäev ise. Ma kindel, et see on see Kristeri mõte nagu sellel kettavarikul. Sest see on nagu ülestamine kettas. Jah, ja ta viskas seda veel, ütleme siis... Pani korraliku annukasse, jah. Ja läheb väga ilusti, aga see puu minu, sa said puu põrke. Ja minust ka võttis lõpus põrket, et kui ma olen seda videot korra vaadanud, siis mulle mulje, et nüüd pani nagu praktiliselt korvi juurde ja tegelikult ta on sellest kaharust puust väga pool isegi. Ja ma viskan siis T1, mis on natuke alastabiilsem. Et eesmärk on, et ta läheks natukene üle. Hästi madal vise, aga väga hästi teeb ja näha, et ta tuleb tagasi nagu päris hea. No, huvitav, kui lähedalt ta siis korvile läks, päris hästi. No ta ikkagi jäi puudu korvist, et on sinna 8 korvi eest läks mõelda, jah. Väga hea vise igal juhul. Indrek paneb ka üle minema, aga see on kange ketas ja tuleb seal tagasi. Liiga vara nagu, jah. Aga noh, selle ajal on ka 3 on hea tulemus ja Martin võitleb selle eest praegu. Aga meisterlikult saab ta sinna korvi lähistele. Markol on sama probleem. Peaks liidri kohta ikkagi jagama. Ja siit nüüd üritab siis eeskäega läheneda siit vasakult poolt. Just, et visata ennast sinna fairway'le välja ja siis ta keeraks ikkagi tagasi. Seal on tagaga lähenemine puude vahelt on keerulisem. No see töötab ju. Super. Krister jäigi võt nii palju ühikseks. Ja kohe on selline koht ka, kust praktiliselt sisse visata on nagu nii raske. Parempoolne kaharuline puu segab väga palju, jah, et sihukest annuka putti teha ja ta läheb seal täitsa hästi üritama. Jep, natuke varem maha oleks kukkunud ja oleks olnud lootus. Nii, täitsa ka lootust on koha peal oli tegelikult. Nii. Ja mul on täpselt 10 meetri joone peal, ma vaatan. Marker pandud isegi. Ja samas on ta isegi rahulikum vise, sellepärast, et on alla. Jällegi mäest alla, jah. Natuke kõrgemal ja see mängib kohe nagu, et see tundu üldse nagu mingi vahe, aga tegelikult viskel nagu ikka on. Aga päris hea, päris hästi. Et selle väel oli väga magus see 2, et just, siin võtta palju pördisid. Ja ka antud puulist sa said aru, et see oli ainuke, eks, et siis see oli nagu positiivne. Sest et noh, ma ei kujuta ette, kui Marks paugutas ja noh, Martin oli ka siin saamas nagu kindlust, et ega sul ka ei pruukinud väga sellist tunnet olla, et noh, eriti kui sa oleks teadnud, et Tommi samal ajal väga hästi mängib, siis oleks juba hakanud kartma, et 3 hulka ei saagi. Pigem oli jah siuke rohkem, et mängid oma mängu ja ei võitle kellegi teise vastu, et lihtsalt naudid mängu. No just, jah. Ütleme, et selles puulis ikkagi sa oled juba nagu kogenud mängija koos Martiniga ja no, Marko ka ikkagi, jah, et Krister on natuke vähem mänginud ja Indrek Kõiv on alles endale PD-ga liikmestaatus teinud ja see oli tema esimene PD-ga võistlus. Ja siin on siis jällegi kange T1-ga
ja 90 meetrit ja paremale keerav rada, mis oleks nagu siuke lihtne eeskäsi, kui ei teaks, et see korv on üleval. Ehk siis see tähendab ju seda, et tuleb palju tugevam vise teha, kui see 90 meetrit ja ei saa väga alastamise kätte visata, sest seal taga on OB, et kui liiga otse viskad, siis seal kukud OB-sse hoopis. Ja ikkagi keeras kuidagi vara ära, et ei pannud piisavalt palju jõuda. Tundub küll, jah. Aga siin on nüüd siis tagakäega. Aia vastu puud ja sinna kuhugi, aga samas see on nagu, sa ei viska päris korvi alla, siis ega vahet ei ole, kus sa lähened, kui sa just ei ole kuskil väga paremal metsa sees. Üleeile või eile mängisime paaris mängu ja sattusime päris huvitavasse kohta, kui nii üles pole ma kunagi visanud paremale. Ma tean, Martin viskab siin siis Prodigy M3. Keskmaad. Keskmaad, jah. Ja ta paneb sinna väga üles. Aga saab oksast väikse riivaka ja keerab liiga maha. Just. Sama kiidel või? Tal on see vist asi, mis seal muidu on toiminud, aga tundub, et sel ringil ei toiminud. Kristel jällegi oma roosa T1-ga, et mida ta viskab päris palju, et. Jah, kui sa midagi usaldad, siis jah. Siis sa seda ka kasutad. Nii, mis seal juhtub? Ja tundub väga ilus trajektooriga. Kukkus vastu mingit asja veerest tagasi. Jah, kukub seda mäenõlva pihta ja ta hüppab seal millegipärast tagasi, et ta ei taha edasi skipata. Ja oli OB huvitav või? Vaat siin jäigi nüüd, see jääb kohe vaatama. Just. Indrekul ka liiga vara keeras ära tal. Mingid oksad ja kusjuures nüüd tuleb välja, et ega Markol üldse mõnus koht küll ei ole seal. Kuidas ta sinna sai nagu lõpuks kukkuda, see on päris huvitav. See ketas. Niimoodi jah, kuidagi. Ta põrkas sealt puust, aga ta nii puu taha tuli nagu välja. Nii. Tal on väga oluline praegu. Ta nägi, et ega Martin ka putil ei ole, et nüüd on vaja lihtsalt minna. Teha eeske lähenemine siit, jah. Jah, lihtsalt üle selle põõsa ja ega seal väga palju kohti ei ole. Liiga vara ei tohi maha minna vist. Osa üleviskad läheb OB-sse, no vaatame. No see tundub küll hea ju. Jah, oligi. Puu nagu tegi õige asja. Ja Martinil on see lugu, et ta on seal jää peal ja seal ülilibe nagu. Nii kui sa sinna sattusid, sealt viset teha nagu füüsiliselt nagu jalad ei püsi. Et ta pani selle rätiku endale aluseks ja hoiab natukenegi maapinnaga sidet ja nüüd tuleb täitsa siuke mõnus. Hästi korjal vise kasutas sama puu abi nagu tuli Marksi puu. Markski. Indrek oli kaugel ja pidi siit hüppama. Ja sama puu jälle. Ma ei saa aru. Nüüd ma saan aru, millega need liiderpuuli mäed tegelevad. Viskad vastu ühte puud, et korvi alla kukuks. Jällegi puu väga ebameeldivalt segas nagu, et. Aga paremalt poolt ei saanud visata või? No kuidagi ei olnud hea ja sealt tundub, et on see oht, et kui viskate paremalt poolt, et siis kukub vasakule ja hakkab äkki veerama. Ja. Pigem rünnati nagu otse siit. Nojah, et kui ta selle annuka pisult paned, siis on üsna selge, et ta jääb sinna kuhugi, kui ta mööda läheb. Palume küsida, et kas on 10 meetrit ja rohkem, et igaks juhuks, et kui. Ise tuleb teha igal juhul tugevam, sest korv on kõrgemal. Ja jäigi liikseks. Jah. Nii, Kristeri saatus nüüd otsustatakse. Nii. Aha, minnakse siis kõik koos vaatama. See ongi reegel kusjuures, et ükskõik kui ka teised mängijad on kuskil teises raja pooles ja üks on vasakul pool OB, siis peaks ta ära ootama teised mängijad, et näidata, kas ta on OB-s või ei ole. Et ei tohi ise nagu tegelikult üldse asju hakata enam tegema, kui teised on ära näinud, kus ketas täpselt on. Ja ta sai veel võtta sisse meetri joonest. Tal ei olnud minust OB-s ja võttis selle sisse. Ahaa. Aga hea, me saame seda punktiseisust teada, kas tal oli või ei olnud. Nii, Marko on vaja kindlasti oma paar võtta ja selle ta võtab. Ja teised poisid ka. Tõstavad sisse. Nüüd peale 2 pikka rada nüüd. Ja Kristeril on siin 7 ja sa oled Indrekuga tasa. Kas Martin ja Marko on ikkagi tasa. Aga esimene visk oled sina, sest sa said nagu 2 rada tagasi 2. Eelmiselt ei saanud keegi. Just. Väga lühike rada. Kõik on päris lihtne, aga samas on siin kitsas koridor jälle. Suun teele ja vastu puud või?
natuke päike on vastu. see ei ole jah, siin selle rajal ei olnud ma kuidagi sõbraks saanud selle. Ta on ikkagi Nõmme rajal uus rada, et ta ei ole väga kaua olnud, et. jah, see tehti siis, kui talve tulekuga võeti mäest alla rada ära, siis pandi selline asendusrada siia talviseks hooajaks. Putteriga tuleb täpselt tabada seda rada ja natuke liiga palju keerast peale läks paremale. see on sellega väga oluline, on ikkagi võimalus puttida. jah, tõenäoliselt on. Martin läheb seda sama tegema, et paljudes nendes kohtades, kus saab putriga visata, on Marko ja Martin mõlemad seda tõenäoliselt pea alati tegemas. Et see on nagu neil selline kindel lähenemine. Martin tuleb väga ilus vise kusjuures. Aga minu meelest ta kukub jää peale ja OB ei ole seal nii kaugel, et ta ikkagi minust libisesid OB-sse. Ahah. Talus tundus, et ta oli nagu okei, aga tegelikult libisesid OB-sse. Korvi taga on OB ja vasakul ka. Vasakul võib ka isegi mängida, kui sa viskad otse korvi peale midagi, mis hakkab feidima. Nii, Krister läheb ka liiga paremale. Ei, päris hästi. Ilusti hoidis jälle. Et putterid endavad nii aeglaselt, et on aega mõelda ja rääkida, kui see alla jõuab. See mees ei kasutu sauni, jah. Jah, see on pull lugu. Tema kasutab ja viskab liiga õhku. Liiga kange ketas jälle kuidagi liimist lahti oli Indrek seal, et. jah, kui see Elmering olid -10 teinud, siis järelikult mängida oskad sa kindlasti, aga näed. See on ikkagi meistrivõistluste värk, et kui sa oled seal liiderpoolis, siis sa oled seal, ütleme, esimesi kordi, siis ma arvan, et sa ei tee enam seda, mida sa tavaliselt rajal teed. Ja ma sain ikkagi puupõrkist taga siukse halba kohta, et üritan siit lihtsalt korvi alla kuidagi saada. Üle puude. Pead tänama õnne, et on ikkagi talv ja need lehed ei ole veel puude küljes, et siis oleks veel hullem nagu. Hästi kõrge läheb. Taevasse ja. Kukub otsa alla sinna õnneks 5-6 meetri peale. No nii, siin on väga hea selja taga kaamera, kus nüüd jah. Indrekul on päris kõva challenge. Aga tuli läbi. Aga seal on alla mägi, et ta võib-olla saab veel päris pikka putti nagu järgmiseks. Marko pani ulatab jala panema sinna ketta taha. Ebameeldiv asendil on, aga vähemalt saab puttida siiski. jah, siin mängiks kasu, kui see oleks pikem siuke Jeremy Calling, siis saaks jalaga niimoodi täitsa välja, et sa oled nagu täitsa mõnus asendis. Marko on nii palju pikkust jala, et ta peab tegema sellise randme ise, et see ei ole nagu see kõige täpsem. Aga Indrek võttis oma 3 siiski tagasi. Või õigemini päästis ära nagu, et see metsa visendada. Markol ikkagi ka ketas läks sinna 6-7 peale isegi. jah, mäest üles. Üritab paari saada. Nüüd praegu peale esimest 4 pöörit ei ole tulnud enam midagi ja enesekindlus ei ole kohal ja nii ongi, täitsa nagu napilt riivas kette. Ja Martin jah, ma näen nüüd ka seda OB joont seal selle taga minemas ja ju see jää selle sinna viis. Võttis meetri sisse ja tuleb 3 ära võtta, muidu on põugi, aga põugit ei tulnud. See põugi tuleb Markole. Just. Kristeril on pöörid püüdmas. Vägagi lühike kindel ise ja saab kätte. Just. Kristeri asjad on kõik korras praegu. Nii, sinul tuli paar ka käes. Mis seal ikka Kui drive juba läheb nii nagu ta läheb, siis sa juba oledki mängid juba oma mõttes paari. 70 meetrit mäest üles ja 9 meetrit kõrgust. Siin on siis nii-öelda mäest üles viskumise rada meie Nõmme rajal. Mis minust oli hea lisa nagu talvistele üldse rajale nagu. Ei ole siin midagi oluliselt ees, aga samas on ikka teistsugune vise. Oli minemas nagu korvi poole seda räägitud, aga täpselt toks. Mingisugune mänd ja siis jõud ratkes. Või suri ära. Üks nendest radadest, kus ma viskan siis F3 ja oma tagakäega, mida ma olen nüüd siin viimase aasta harjutanud. Jah, see on olnud, ütleme, et eelmise aasta memoriaalil talvel hakkasid vaikselt proovima ja siis talve läbi ja nüüd suve läbi ja nüüd vaikselt viskad juba niimoodi päris võistlustel kohe. Julged panna sellised pauke ja ma ütleks, et F3-ga sinna visata ei ole paha. Täitsa läks ju päris korviga ühte vasakuna. Aga ongi hea, kui sa oled suht ühel joonel, et alt üles või ülevalt alla melule. Just. Aga Mati viskab siin midagi putterit.
nojah, Martinil seda kätt on ja putterit ta oskab visata ja see läheb natuke liiga madalalt ikkagi. Ta oleks pidanud rohkem õhku alla saama nagu. Selgelt ta ei pannud oma maksimum visata, aga ikkagi jah. Ei ole kõik asjad. Indraku oda. Indrak vanasti pani vahepeal ikka väga palju odasid. Ja nüüd ega jah, Nõmmel võib-olla osadel radadel on oksad ees, aga ma nüüd ei näinud küll kuhu see aga see, tal minu meelest läks see siiski kuhugile paremale ära natukene. Ja. Iseenesest ta võiks... Kätt on tal, käsi on tal võimas. Just. Ja Marksil tuli paha põrge ja ikkagi ei vea välja ja siis kohe võtab hoo maha ja kuigi tundub, et ta läheb... No samas on ürituse koht. Et kuna meil oli siiski ilm olnud armuline ja teinud suhteliselt nagu maa nagu kuivaks ja pehmeks, siis seda veeremise ohtu ka enam nii palju ei ole nagu, et ta ei ole nii kõva, et alla kuhugi libiseks ja... Lahtised oksad siis võib oma tee pealt eest ära tõsta, kõik on lahtine. Et siin, kes ei tea neid, nii täpselt neid reegleid, et kui elav puu on, siis seda ei tohi praktiliselt puutuda ega kuhugi liigutada. Puutuda võid, aga just, et ta ei tohi liikuda kuhugi. Ja natuke madal. Nii. Kristjanil... Täitsa kahe võimalusega. No ta tundub siit, et just, et tegelikult see on päris ebameeldiv ja pikk vise nagu, et see peab olema ikka julgelt pead viskama nagu. Enamus inimesed jäävad lühikseks, nagu nad arvavad kuidagi, et see ei ole vaja nii tugevalt, et... Ja noh, nagu näha, siin oleks tegelikult palju... Jah, juurde pidanud panema. Just. Ja natukene lähemal on Martinile ka siuke ebameeldiv. Ta on kõrgemal, et ta on nagu korviga rohkem tase. Just. Ei pea nii palju pingutama. Just, et selle sihtimine on tähtsam osa, kui see... Päris napikas ja õnneks, tema õnneks ta siiski... No sai ikkagi päris ringi veerema. Jah. Oleks ta alla hakanud ka veel veerema, kuidagi saanud mingist väiksest lohukesest mingisuguse teise pöörde, siis oleks olnud nagu katastroofi lähedane olukord. Aga see vaimselt on raske nagu, et sa nagu oled korvi lähedal, siis äkki jälle oled seal 6-7 meetri peale, aga õnneks paneb ära. Võtab oma paari. Sa olid siis sinna üles läinud. Ja ma eksin, ja Indrek oli siiski ahta teemus, seal sai isegi ette, ta oli ikka väga lähedal tegelikult selle odaga. Ja just. Väikse lonksu vaatame. Ja ma olen isegi natuke nagu ülevalt alla võiks öelda, et viskan. Kergelt kukutamine nagu. Ja, hästi. Magus nagu ikkagi sinu jaoks võtta nagu tagakäega neid pöördisi, kust enamus kusjuures ei võtnudki nagu, et su odamees võttis ka, noh. Jah, oda ja. Jah. Et seekord niimoodi. Aga väga suuri nagu kaotusi ei olnud, et ülejäänud said paarid. Ja endiselt oleme siis Indrekuga tasa. Lähenete Markole. Ja Martin on saanud nagu... 3-4 rada nüüd. Raske on seda filmida, et me saame järeldada natukene sellest, kuhu see inimese kettakaar läheb, aga kui eeskäega on siuke õige andvaise nurk, siis on hästi nagu. Et see sama kange T1, mida ma ennem ka viskasin. Seda ma usaldan nii-öelda. Päris suures annukas ja näeme. Ikka on veel näha, nii et see võis päris heasse kohta minna. Jah, ütleme nii, et see nurk oli õige ja hakkas õigel hetkel tagasi tulema ja võin öelda, et oli suht hea vise. Ja tundub, et sama süsteemi läheb tegema ka. Aga see läks liiga kõrgele, mõtlen kohe. Ja kukuksin jälle alla, et võib natuke jälle kiirustas, et võttis kette ja kohe läks viskama kuidagi väga kiirelt. Äkki see ongi see alguse asi, kus ei ole seda sisse-välja hingamise momenti nagu, et nad siin kõik ülejäänud teevad nagu selle väikse enda jaoks mingisuguse rituaali, kuidas nad seal proovivad ennast õigeks keerata täpselt viskehetkeks. Ja Martin läheb kuigi väga kõrgele, aga võib-olla ta teab, mis ta teeb. Tundus, et läkski nagu päris õigesti või? Nii ülevalt, noh, polegi näinud.